Hljómsveitin Bermúta hefur haft nóg fyrir stafni síðustu daga og gaf nýverið út sitt þriðja lag. Meðlimir sveitarinnar eru komnir hingað til okkar og ætla að flytja okkur þetta nýja lag sem heitir Fegurðargeni er fundið. Gjörðu svo vel. Þetta var hljómsveitin Bermúta. Það hins vegar komið að lokum hjá okkur í kvöld. Við verðum hér aftur annað kvöld. Sjáumst þá.